Ok ragazzi, rieccomi, oh merda, peso, bitch, no, bitch, no, bitch, no, bitch, oh cazzo, granata, come scusa? Un fratello? Il tuo fratello? Dice che sono la luce ma è inammissibile che io sia, pende? La merda dal tuo culo pende, maledetto, maledetto, non posso spegnere lo sto fuoco del cazzo, non c'è niente qua da vedere Sì intanto ragazzi è inutile stare a farlo stilt così, diventa palloso poi, almeno ci divertiamo tutti quanti un po' di più e via Nessuno aveva un cazzo, ma poi, ma poi porca trovi, tutti con quelle, mi sto rincoglionendo con i tosti, bene, è buono sapersi Fate munizione, oh, vabbè un po' ce ne ho ancora, qui? C'è nessuno? No? Spegni, spegni cancaro Oh, ma che figato Spegni Tira giù, così, facciamo, facciamo areare un po' così Chi è stato? Chi va là? Chi va là? Qui che devo andare quindi? Buona Bene, bene Spegni anche sta merda qua, prima che arriva qualcuno Ok C'è nient'altro da guardare? No, bene, è buono sapersi Ok Ah, penso di aver apporto qualcosa qui Ok Qui c'è qualcosa Una maschera, bene, buono Qui è il filtro Ok, filtri ne abbiamo un po' Il che è ottimo Allora, andiamo o no? Ma perché sto non a questo? Dove usare il coso Vabbè sti cazzi che fa un culo Dai, vado a piedi Ho fatto qualcosa lì Non penso che mi serva molto Se no me l'avrebbero detto Ok, qui ne sta arrivando una Oh, ne sta arrivando un altro Che palle Che cazzo Ok Mi hanno fatto due bellissimi headshot Uno ho dovuto pigliare un po' più la mira Però ragazzi, come vi ho già detto Io, questi giochi non sono molto esperto Mi piacciono ma Non mi reputo per niente esperto negli sparatutto Per niente Prima che poi Tutti quanti Mammo che nabbo Sì, sono un cazzo di nabbo Però mi piace giocarli Che poi dai Nabbo, nabbo no Insomma, diciamo che Più o meno Qualcosina Devo andare lì Quindi passo di qui Sì, sono un cazzo Ma devo esplorare tutto Se no non sono felice Tengo la torcia accesa Perché Oh, ecco Avevo visto dei proiettili Qui Ok Oh Ah no, tanto sono i miei Non quelli che ho preso Porca troia Mi era già capitato di Di prendermi bene In realtà Qui è il parto chiuso Ok No, perché scusate ma non vedo una sega Cioè, giuro Oh, questo è quello che abbiamo ucciso prima Che arma avevi? Ma avete tutti st'arma del cazzo? Ma è possibile? Sì, vabbè Devo passare di lì davvero? In teoria no Cos'è sta roba? È pietro in mosche Sto per cambiare idea No, aspettate ragazzi Ho parecchia paura adesso Porca merda Ma è pieno di morti Mortimer No, minchia Le stanno uccidendo dagli Oh, guardate che bella sta scena Allora, devo passare di là Stanno per uccidere anche quella Porca puttana Dai Muove il culo Oh Dai dai Corri, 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 corri Che dobbiamo andare immediatamente a salvarli È possibile, cazzo Già abbiamo perso uno prima Già abbiamo fatto Abbiamo lasciato che quella lì morisse Almeno questa Cazzo E che minchia Ste luci Oh Dai, la splinter cell Vai Grande Ok Piano Ma non avete niente per me Munizioni? No Cadavari E anche voi? Zero? Vabbè niente Dove devo andare? Lo tornai indietro Perché? Non si sa Perché se il tizio parlasse Effettivamente non mi piace molto sta cosa Che il personaggio è muto Non ti tiene neanche compagnia Zero Pfff Palle un po' Sì, grazie Come faccio? Ho capito Che devo andare qui Ma non posso mica sparare Ma Dove sparare davvero? Che cazzo Accendi Ma non devo sparare Che cazzo Sono sicuro che devo andare qui Ma non funziona Aspettate Forse No Cos'è? Questo è incendiale Questo è normale Vai Grande Mi è piaciuta Mi è piaciuta Questa cosa Mi sono anche fatto un male Alla madonna Ok Quindi Abbiamo capito Che non dobbiamo andare qui Bene Penso di dover fare in giro Dall'altra parte A sto punto Perché sennò Che brutto rumore Delle mosche Qua mi dice che devo andare dritto Certo Come cazzo Come cazzo vado dritto No E dai Non so dove andare Ragazzi Sono Bloccato Bloccato Ah qui Qui Che cazzo No Dovevo spegnere la luce Ah no Non ci sono luci Non ci sono torce Porca Troia Eh ma devo per forza Andarli qua Non so dove altro andare Cazzo Beh Stammi bene Vado a vedere Come se la passano gli altri Ok Fratello Eh Quella galleria Succedono cose strane E la manuncinza Quella rossa Tutti armati E con delle luci Eh Chi va là Ci sembra un rumore Ah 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 Eh Dice anche dove devo andare E mi rinunciato Oh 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 Ciao bello Sì sì Guarda guarda Ok Perché Parlano in 50 insieme Non si capisce Cazzo Puoi contrarci A volte capita che uno prenda E senza minimi Ora vado E poi spari Ok E se gli chiedi dove sta andando Il padrone mi ha convocato Vieni vieni stronzo Aspetto Anche se la leghi a letto Taglia le corte coi testi E corre nella galetta Merza Questa roba mi dai privi Che andrebbe nel te Merza Ma non ho visto Perfetto Non è vero Sì ma Eh vabbè Ma qui stiamo finendo Nella merda Pi' totale Oh cazzo Ma io questi quasi Questi qui quasi quasi Li lascio qui Va Facu Minchia Wow Oh cazzo Un attimo Perché forse Devo andare lì No un attimo Non questo Continuo a usare Sta merda Di pistola Maledetto Dai Che merda Di arma Ma a me che cazzo Me l'ha fatto fare Dicami Dobbiamo fargliela pagare A quello spruzzo Poro Totino Ah ah Figlio di Troy Altro che Totino Spegni Spegniamo tutto Qua Lag Grandiosi Ragazzi Davvero scusatevi Per i lag Io Non posso farci niente Ogni tanto lag La volta dopo Magari non lag Un po' Rinderizzato Col culo Però è sempre bello Si vede che è bello Sto gioco È davvero Una figata Almeno per ora Non sembra male Poi C'è qualcosa qui No Qui Neanche Zero Io penso che Penso che dobbiamo andare Da quel corpo lì Penso Non ne sono sicuro Cosa bolle in pentola Un cazzo Un pene Bolle un pene In pentola Andiamo Merda Non addosso al muro Magari Dove Dove arrivo No ragazzi Io sto iniziando a perdermi Però devo esplorare Tutta la zona Sto facendo il giro Ok Bene Ho esplorato Tutta la zona Ascendiamo la luce Sto scherzando Un documento Un documento Chi? Grande Grande Allora Una volta qualcuno Mi ha dato Un documento Il trono Ecco Vedete Dovevo andare di qua Fanculo Sta bussolina Dai cazzo Che non si capisce mai Da sega Allora Porca putta Mori Opa Subito Headshot E se ne va a casa Il signorino Dov'è la Ah Qua No Mezzo Bravo Chi è stato? Chi è stato? Io non ho fatto niente Allora Dove dobbiamo andare? Dobbiamo seguire Madre e figlio? Non so Eh Mo Mi dice che devo andare di là Quindi vado di qua Mi Mi Che ribelle pazze Aspettate Perché magari giro L'angolo e c'è qualcuno Chi è? No chi è Volevo dire Cosa c'è qua? Scusate Perché mi ha anche suonato il telefono Quindi ho confuso le due cose Porca Oh cazzo Mi sta cadendo le cuffie Ok Basta Questo telefono Mmm Mmm Non è che magari Magari questa La direzione giusta Oh cazzo Quanti proietti Non fa il culo No Sono tornati indietro Sono tornati indietro Bene Ok Allora andiamo a destra E basta Far cadere tutto Bombea Ma io qui Da qui sono arrivato Lol No dai Non ci credo Mi dice ancora Che devo andare qua Ok bene Allora aspettate Perché Non è qui Che devo andare Ho capito Che non devo seguire Sta cazzo di bussola Del cazzo Perché porca Puttana Ma è possibile Che mi da sempre La strada sbagliata? Ma scusate Loro sono usciti Da qui Per forza Perché la porta è aperta Madonne Io vado qui E mi dice Che non devo andare qui Bello comunque Vabbè Ok Quindi non è qui Che devo andare Probabilmente Devo trovare una porta Che sbuca a sinistra Tipo Questa E poi però Dove vado? Io odio perdermi Sti giochi Cazzo Di essere loro Scappano di qua Io prima dove ero andato Ero andato di qua Ero andato di qua Ero andato di qua Eh Sbuchi sempre di qua Fantastico Fantastico Non so dove andare Bene Perfetto Non c'è una mappa No Non c'è una mappa Bene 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 La faccenda Si Triga molto Che c'ero passato Beh Non so Sì è tutto Molto bello Poi lag Ma è tutto Laggoso Boh Bello Qui hanno fatto Un bel macello No No Neanche Allora Ma è l'unica cosa Che mi viene in mente Da fare Dato che di là Si torna indietro Guardate Quanto merda Eppure Segna che stanno A 30 Cioè quindi È proprio Un problema Del gioco Cioè Vabbè Perché Ma anche se lo faccio Col mouse Ma un po' meno Col mouse Però sti cazzi Oh ancora Qui Qui non posso andare No Vabbè ragazzi Non so cosa fare Non so Davvero Che cazzo fare Spera aver visto qualcosa Vuoi romperla Ma parca troia Una cazzo di staccionata Non mi dire che Cioè staccionata Una cazzo di Di barricata Non mi dire che Non puoi romperla Su via Vedo qualcosa Tu scherzi Vero Io Tipo Mi sono cagato addosso In silenzio Avevo visto Qualcosa Illuminarsi Ma Dai Ma passa Sotto Madonna Ma Non fare Il lezzo Mi dice Che devo andare Qui Dai Non fare Il lezzo Ti prego Dove cazzo vado C'è scritto Un obiettivo Qualcosa Porca Troia Tacquino Tacquino Ah no Vaffanculo Tacquino Aspetta Forse c'è scritto lì Se ha esaurito Lo spazio libero Puoi sostituire L'arma Che è in mano Con una raccolta A terra Ah Bene Buono sapersi Dai Dove cazzo vado Non capisco Una sega Comunque Il tentativo Di spaventarmi Mi era piaciuto Assai Cos'è Un lupo Sembra un lupo C'è una faccia Da lupo Vabbè Ok ragazzi Quindi Niente Tutto molto bello Non so dove andare E Boh Non ho La minima idea Di dove cazzo Devo andare Non è che magari Dovevo pigliare Veramente il carretto Io ho fatto Una stronzata Non prenderlo E adesso Sono bloccato Qui Un attimo ragazzi Voglio provare Andare a prendere Il carretto Vedere se riesco Arrivo subito Ok ragazzi Io sono andato A pigliare Il carretto Vediamo Se non funziona Così Non so cosa fare Vabbè Guarderò su Inter A sto punto Ok Tra l'altro Andando a pigliare Il carretto Nel posto Che già avevo Controllato Ho trovato Due guardie Eh Molto veloce Eh Vado più veloce Io ho più occhi Dai Vai Andiamo a andare Dritto di qua Oh no Andiamo a andare Dritto di qua Devo tamponare Quelli Li tampono Eh Io li tampono Li tampono Cazzo Tampono Non dovevo Tamponarli Ok Non dovevo Tamponarli Bene E Tac Ah vai Non ho la minima idea Improvviserò come il mio solito Se non funziona così Io spengo Ma proprio tutto il computer Perché E infatti Ha funzionato Sì Abbiamo un distrutto anche Ecco Fai voluto Ho distrutto Tutto No No Fai Vabbè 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 Qui non penso ci siano Oh merda Un altro filtrino Grande Qui Ragazzi Ci sono queste merde E secondo me Queste merde Sono molto veloci Io Propongo di usare il pompone Che poi Non è un pompone È un canne mozzo Però Che cazzo è stato Oh merda Eccolo là Vabbè Finché non ci sono i ragni Mi va bene Più o meno Perché anche questi Ma Non è che Oh Cazzo Mi sono cagato Ma sei impazzito Ehi Ehi tu Ehi tu Vieni fuori da lì Ehi tu Niente Oh merda Oh merda Oh eccolo là Dai vieni E vieni qua Cristo Che domanda Non sale Ok Ok Appena salva Io Mi continuo a sentire Ma non escono Guarda che Ora me ne sbuca Uno da dietro Tante sberle Spero di sta merda Di luce Sono qua sopra Ciao belli Dove siete? Non li vedo Vabbè Non sono qua sopra Dove cazzo vado? Domanda Ok Dove minchia vado quindi? Devo scendere per forza Grande Questa era per fare una skill Ma come indietro? No non è vero Devo fare questo Perché l'hai fatto? Domanda Perché l'ha fatto? Oh merda No no Lezzo Ciao Ma m'attacca? M'attacca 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 Krishna M'attaccano M'attaccano E come Sono bloccato Evviva E che cazzo Ma mori Porco mondo Madonna Madonna bassa Mi sono roto Il cazzo Non capisco una sega Non vedo un cazzo Lancia sa graza Magna E' morto E' morto Evviva Che bella la vita Vabbè ragazzi Dato che non ho capito un cazzo Questa cosa la farò nella prossima puntata Perché se no è un casino Poi l'angra è un macello Quindi io faccio la prossima puntata Spero che il video vi sia piaciuto Bella Che bella